Nō reira, e te iwi koia tētahi o ngā kaiwhakaaweawe ki runga pae pāpori, ā, kua tahuri a Te Aorere Pēwhairangi ki te whakatū kaupapa kohi pūtea mā ngā whānau o Ngāti Porou kua raru i te waipuke. Ko te ingoa o te kaupapa nei ko Waewae Te 35, arā, ka hīkoi ia i te toka a Taiau i Tūranga ki Pōtikirua i Pōtaka. Kei a Tāroi Black te roanga atu. Kāore i tua atu i nā karakia hei taki. Toki nui, te tokitoki roa, te tokitoki tāwāhi e. Mō te haerena o Te Aorere Pēwhairangi ki te mata o te whenua. E rāhua wiriwiri ana ngā pona i te makariri me te matakū. 8.5 ks. Nā te mea he 200 kiromita te tawhiti o tōna haere ki runa i te huarahi 35. Koirā tāku, he haere ki te hopu i ērā momo kōrero ka whakapāho ai ki te ao, kia kitea, kia rangona ngā, ngā pānga o tēnei huripari. Me uaua ka tika māna e mau kamupūtū ana. Ehara mā te waewae anake e tutuki ai tēnei hīkoi ki runa i te huarahi 35, enari mā te kauhoe rānō. Ki roto o Tokomaru, mai te huripari, ā, kua noho pākati rātou, kua noho tūhāhā, kua noho motu. Ka aro atu ia ki te kohi pūtea, ā, ka āwhina atu ia e ētahi momo tānata. Ka tūtaki ia ki ōna marae, tūtaki ia ki ōna kārangaranga maha kei runga i a 35, engari kei te mōhio au kei te tautoko mātou, ka pēnei nā nā tangata nei a Keith Whelan, a Nehe Meona Scarra hoki. Mō nā rā e toru kei kō atu i te 250 nā kaituku pūtea i tākoha ki tōna whārani o Give a Little, waewae ki te 35. Ā, me tuku atu ngā rawa, ā, he rauemi anō hoki, ā, kia, kia tauawhi ai, ki kite au i a, i a Mister G e whoatu kamuputu, ā, you know, rawe rawa atu, e, kamuputu ko, ko hainatia e te, e Mister G, wērā atu āhuatanga katoa, me tāku ki te iwi, ā, ahakoa ngā taumahatanga kei runga i a tātou, me kaha tautoko. I haukerekerehia nā takiwā o Ngāti Porou e Huripari Gabrielle, te whenua taurikura o Te Aorere. Karau mōhio ki te whakatika rori, ki te hanga piriti, ki te taraiwa i tētahi mihini keri i te whenua. Engari, ko tētahi mea ka taea e au, ko te whakapāho i ngā kōrero Ki aku apataki tōna 200,000 kei runga o ngā pae pāpori. Mā te raurau iti ka taea nā mea katoa. Taro Black. Te Karere.